Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Ми егитэсь, ми задоресь, ми котькытчы но нырмес чуртнаськом. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥ сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань, егитъёслэн улон яркыт. Мон егит. Мон егит. Мон егит. Мыным кажется, нырысетӥ куплетэз умой кутсконэз луоз. Тупа кутскон, Ваня. Мылкыдыд. Кызьыгес кутском, мылкыд. Мылкыдыд. Тынад кыдыд. Капчи. Сюлэмыд котьку ӧрчи. Шудӥськод. Может, или тазьы ум кар эшшо. Может, мукет сямен. Ну, можно. Ну, давай щас. Татын крезьгурчи, тыныд татын валтӥсь уж шуод ини. Гажано учкисьёс, тани милемлы кӧня ке эн люкетэ, малы ке шуоно ми али Ваняен но, Петрен но, тани Петрен татчы лыктӥм, Ваня Иван Белослудцев доры, ачиз зэмос кизили доры. Ну, табере зэмос кизили шуыны луоз ини, малы ке шуоно, кема ик ӧвӧл Ваня бертӥз тани Испаниысь, ӧжыт лыдъем калыкъёслэн Евровидение ӵошатсконысьтызы. Озьы. Вот. Но туннэ Ваня милемлы юрттоз «Мон егит» программалы зэмос хит гожтыны. Озьы бен, сыӵе саундтрек луоз «Мон егит» программалэн. Тон егит но мон егит. Озьы. Кыӵе мар пӧрмоз, адӟом ини программалэн пумаз. Ну, ма бен, кутском. Азьланьтом. Кызьы азьланьтом озьы. Сюлэмы мынам туж зол йыгаське. Чебер, мусо, быгатӥсь, зарни куараё, синмаськымон но вешано пияш. Та кылъёс одӥг пияш сярысь. Со Иван Белослудцев. Ваньзэ тупатысал, лэсьтысал кызьы кулэ. Ну, кырӟасько мон уже кемалась ини, школаысен, садикысен, наверное, под гармошку, дядя Петя шудэ вал. Вот. А собере уже школаын сцена вылэ потаны кутски, пӧртэм праздникъёсы, вот, на 9 мая, допустим, ещё кытчы ке. Клубын тоже выступать карылӥ. Собере районэ поталля кытчы ке, озьы, тӥни озьы. Ну, ас мылкыдъя потан кутскид, да, сцена вылэ? Да, мон нырысетӥзэ потӥ, собере ӧй но васькалля, мон весь сцена вылын. Кырӟан ке вань, улон но шулдыр ук, уката студентлы. Крезьгуро дышетскемез Ванялэн ӧвӧл. Ваня огшоры студент. Дышетске со Удмурт кун университетысь удмурт филологи факультетын. Нош крезьгуръя но кырӟанъя быгатонлыкъёс анай-атайлэсь пыӵамын. Мон весь кылзӥськисько вал пичи дыръям, кызьы атай шудэ. Нокыӵе но перво уг поты вал, нош бӧрысь тунсыкъяськыны кутски ачим музыкаен. Интересно потӥз. Атай, дышет монэ шудыны, шуисько. Всё, дышетӥз, тӥни кызьы ке озьы. Кема ик дырез ортче Кез ёросысь Александрово черкогуртысь школаез йылпумъям дырысен. Гуртысь пияш городын ӧз ышы. Нырысь кырӟанъёсыз Ижкарысь у клубъёсын чузъяськизы. Дыр ортчыса бадӟым сцена вылэ потӥз. Та гинэ ӧвӧл ай, Ваня ичи лыдъем калыкъёс пӧлын радъяськись ӵошатсконэ сюриз. Анаем вераллязы, эшъёсы но вераллязы, куке костёр дурын пукком вал, шашлык сиыса. И вераськиськом, мон гитараен шудӥсько, кырӟасько вал. И соос веразы: «Ваня, тебя на Евровидение послать надо». «Ну чё, ма вераськиськоды, — шуисько мон, — не может быть». Вот уже тӥни и кӧня но ӧз ортчы, мон ветлӥ уже Евровидение. Одӥг нуналэ люкаськизы ньыль кузя егитъёс но малпазы кылдытыны асьсэлэсь рок-группазэс. Озьы вордӥськиз одӥг ар талэсь азьло группа «Уйвӧт». «Уйвӧт» название потӥз дыр сыӵе связанный стилен шуыса, мар-а, малы ке шуоно сыӵе. Ну, мыным потэ, стильмы сыӵе аспӧртэмлыко шуыса, мар-а, кызьы ке но тани тазьы плавно перетекать куд-ог кырӟанъёсын музыка. И соин уйвӧтын кадь куке но вообще валантэм луэ кылъёс там кылзӥсьёслы. Вот, соин ик сыӵе название потӥз. Рок но, рэп но, инди, альтернатива. Та крезьгуръя ӧръёсты яратэ «Уйвӧт». Одӥг сямын шудыны соослы уг кельшы. Сюресъёс со азинлыко вообще-то. Мон малпасько, милемыз тросгес тодыны кутско егитъёс, кинъёс азьын ми шудыны кутскиськом. Со кӧня ке сётэ сыӵе уверенность, мар-а шуод аслыд, что кинлы ке но тон кулэ, кин ке но тонэ кылзӥське шуыса, и тыныд сыӵе просто туж приятно сое валамон. Мыным уг кельшы вырыны одӥген гинэ, кытчы ке одӥг пытьы кутӥськод но, кытчы ке мынӥськод. Кулэ пӧртэм луыны. Ну, нырысь ик мон малпасько, текстъёсмы милям мукетгес кӧня ке. Малы ке шуоно, вань дыр со кыӵе ке но философиез-а, мар-а, малы ке, али мае мон кылӥсько, туж трос группаос, и соослэн куд-огъёсызлэн сыӵе текстъёс, ну, банальноесь, шуом. Тон нылаш, мон пияш, мон сыӵе тонэ яратӥсько, ойдо, ойдо ӵошен луом, о, мыным туж секыт. Вот. А со сыӵе кылъёсты мукет сямен ук можно карыны. Музыка пыр но адӟытыны сое. Вот мыным кажется, «Мон егит» программалэн кырӟанэзлы кулэ кыӵе ке но таӵе ик задор мылкыд, о. Ну, сыӵе капчи. Ну, например, тодӥсько Ванялэсь сыӵе кырӟанэз, кудӥз не кӧня ке грустногес, о, шуом, мылкыдын. Ну, может, сыӵе, наверное, о. Да. Ну, асьмеос сыӵе Вероника ӧвӧл ук, асьмеос. Эх, и соин «Мон егит» сыӵе луыны кулэ, зэмзэ но, о. Ну, мон озьы малпасько, тон, Ваня, кызьы малпаськод таӵе кылъёсты адӟыса? Ну, таӵе кылъёслы, мон малпасько, кулэ кыӵе ке зэмзэ но задор мелодия, мед мылкыдэз ӝутоз шуыса. Вот. Тон егит но, мон егит, кыт но ми но ми егит. Вероника пересьме, Петыр скоро пересьмоз. Ми котьку но егитэсь, соин азьланьтом. Так, мар пӧрмиз ай асьмелэн? Кырӟанмы пичиен пӧрмыны кутскиз. Мар карысалмы ми Ванятэк? Ваня одӥгназ уг шуды, солэн быдэс группа: Иван Белослудцев но ньыль чебер пиос, удмурт инди-поп группа. Тани соос: Дима Якимов клавишаен шудэ, Саша Чазов бас-гитараен, Саша Ларионов дымбыртонэн, Ваня Лошманов электрогитараен. Одӥг кылын, ньыль чебер пиос. Нош таяз группаын куинь чебер пиос но одӥг мусо нылаш, удмурт шаерлы но, кунгож сьӧрын но тодмо Silent Вугур группа. Та удмурт инди-рок группаез тодӥсьтэмез ӧвӧл ини. Мынам ваньмыз быръя, пушкам. Мыным, мон кайф басьтӥсько аслым сцена вылын. Ичи лыдъем калыкъёс пӧлын Liet International ӵошатсконын соос кыкетӥ инты басьтӥзы. Крезьгур соос понна улонын омыр кадь луиз. Самый главный милемлы али умой крезьгур лэсьтыны. Одно ик кулэ али выль кырӟанъёс лэсьтыны. Нош таосыз Европалы тодмо ӧвӧл ке но, удмурт егитъёс соосты яратӥзы ини. «Гаруда» — удмурт фолк-метал группа. Фольклор но металл крезьгуръёс сураськемын, огазеяськемын. Татын ини электро но бас-гитараос но арган. Мы играем фолк-метал направление. Володя Глушков у нас гармонист. Он играет на гармонии, ему нравится, вот он, это его. Я играю, допустим, там, я люблю тяжёлую музыку такую, я играю на гитаре, мне нравится, я отрываюсь в этом. Наталья у нас поёт по-удмуртски, то есть она любит тоже это всё. И, в общем, каждый находит своё в этой группе как-то. Кин вала, со кылзэ, вань сыӵеез но, кудӥз кырӟан сямен залысен но кесясько, калленгес каре гурдэс шуса, зол пе шудӥськоды, пельёсмы урмо шуса кесясько. Котькыӵе но адями вань. Удмуртъёс пӧлын но Ванялэн творчествоез трос калыклы валамон но ярамон уз луы, дыр. Но Иван Белослудцевлэсь аспӧртэмлыко, экспериментлы укшась кырӟанзэ выль крезьгур ӧръёсын тунсыкъяськись калык туж дунъя. А мон гожъясько ачим понна но, со калык понна, кудӥзлы кельше со кырӟанъёс. Мон кылзӥсько тросгес, наверное, зарубежный исполнительёсты. И со бордысен кутскиз. Укшаны тыршиськод, наверное, да? Ну, укшаны, может, да, кызьы сотэк. И мазэ ке аслэсьтым но пыртӥсько, мае мынам аслам кылэме потэ со кырӟан. Вот, озьы ик со крезьгуръёс пӧрмо. Удмурт кылэз тодыса, кыдёке кошкод. Таӵе амалэн удмурт кыл улонэ пыӵа. Озьыен, ми дунне пыдэсын ум улӥське. Асьме дорын тодмотэмез но тунсыкоез будэ. Кунгож сьӧрысь калык сое синйылтэ. Удмурт калык — кырӟась калык. Кылдытэ группаос, гожтэ кырӟанъёс но кырӟалэ. Оло, тӥ пӧлын но будо вуоно кизилиос. А нош милям кырӟанмы вунэтӥм ук. Гажано эшъёс, ми кӧня ке дыр куспын пӧрмытӥм «Мон егит» программалы кырӟан. Пӧрмытӥм, да. Пӧрмытӥм. Пӧрмытӥм. Ну, мон малпасько, зэмзэ но кырӟан гожтыны туж трос дыр кулэ дыр, о, Ваня. Озьы. Толэзьёсын сое выроно тани. Аръёсын. Аръёсын гожтӥське кырӟан. Куинь. А нош ми кӧня минут куспын гур пӧрмытӥм. Кӧня минут. Минут но ӧз ортчы. Ну, мар пӧрмиз, со пӧрмиз. Зэм но, мон малпасько, асьмелэн туж, ну, пӧрмиз шуса мон малпасько. Соин ик, эшъёс, кылзэлэ но дуннелэ, кылелэ котьку но егит. Одӥг, кык, куинь, кошки. Кырӟа Иван Белослудцев. Вероника Паулина. Но Пётр Пушкин. Мылкыды тынад капчи, сюлэмыд котьку ортчи, шудӥськод, серекъяськод, ваньзылы тон мыняськод. Ӟечбур, эше, кызьы улон, кырӟа милемлы ке тон. Тон егит, тон егит, капчи мылкыд мыным ваед, егит ке тон, шулдыр улон, яратон но чупаськон. Чупаськон. Ой, чупаськон. Егит вакыт со сыӵе дыр, янгышано луэ куддыр. Усьтӥськод но султӥськод, азьлане вамыштӥськод. Ӟечбур, эше,